Pa Abraham Isida, Pa Wandeng Marak, Mikiros Sangma, aro dingtang dingtang dais-o asonggipa dilgiparang, an·chingni Turani MDC, pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, chadambe ripengrang, student-rang, aro chonchongipa angni jonggipa nogiparang. Garo Hills Day, Garo Hills Day inako an·ching knasan knaia. Indiba mai mancha ong·aha? Aro maini gimin ia Garo Hills-kora dingtangmancha district songaha, an·ching bang·an ma·sija. Aro an·chingni history-ko an·ching ma·sijaode, an·ching future-o an·chingna plan ka·na, an·chingni janggi tanganiko namdapatanina plan ka·na an·ching darangba ma·sijawa. Uni gimin history-ko an·chingni ma·sina nanga. Maini gimin ia Garo Hills-kora songaha, ia Garo Hills-ko songachi an·chingnara mai nanggniko man·aha, an·ching jatna, uko an·chingara ma·sina nanga. Uni gimin anga ka·sara angni ripengrang, anga kan·dikeko talatna jotton ka·enga. Garo Hills ian salsan ong·gipa, British-rangni skang Mughal rajarang re·bachim, na·simang ma·sia Raja Man Singh Aurangzeb-ni chasongo re·baha. Assamni Ahom rajako bisong sason ka·na jotton ka·aha, indiba Lachit Borphukan uno Prime Minister ong·engachim aro uano bia bilakbit dakrike mamatangko sko so·ote dakrikachi ia Mughal sipairangko amaha. Uno Assamese kattako anga namen gisik ra·a aro ian namen an·chingko chasoata. Aro ian unisa an·chingni A·chik jatni, A·chik a·songni history-de a·bachenga. Mor desotkoi momai dangor ingipa Assamese kattao gnang. Angni mamana bate, angni a·songna bate, ia mamatang dal·batja ine Lachit Borphukan mamagipa tomoliko sko so·ote, Mughalrangko dakrike, ua Mughalrangko amataha. Ua ama cha·gipa Mughalrang, an·chingni Garo Hills-ona ka·sne ka·sne napbaha. Ka·sne ka·sne napbaha, Goalpara district, uno Goalpara district ong·kuja. Kamrup district ong·kuja, Mymensingh district ong·kuja, uno ka·sne ka·sne an·chingni A·chik a·songkoba, Goalpara songdonggipa Mughalrang, Bijini Mughalrang, Mechpara Mughalrang, Khoirabari Mughalrang, ua Susong Durgapurni Mughalrang, ka·sne ka·sne control ka·na a·bachengaha. Ka·sne ka·sne control ka·e, an·chingni Garo Hills-ni bakrangko, A·chik a·songko, A·chikrangni songdonggipa ajarangko ra·sekangaha. Ra·sekange, bisong an·chingko kajina gamataha. An·ching kajina gamaha. Namen dakgrikani ong·aha. A·chik jat baksa, Mughalrang baksa, namen dakgrikani ong·aha. Salanti ong·na sipile, wa·al su·grikani. Salanti ong·na sipile, mande songgrikani, so·otgrikani, salanti ong·na sipile, an·chingni A·chik jatko kalstipaniko, an·ching history-o poraie niken. Uni gimin ia A·chikrangni skango janggi tangani namen bobil gnal ong·e janggi tanga. An·ching uni darangba naprarangba dongjachim, intruder-rang dongjachim, indiba uano Mughalrang an·chingni A·chik a·songko ra·sekon, an·ching A·chikrang namen kau nangna a·bachengaha. Uni gimin an·ching A·chikrang baksa Mughalrang kajia golmal ong·a namchikja mitingo tiktak Bengali gusti agana gita tiktak somoio ia British-rangba re·baaha. Ua East India Company-oni ka·sine ka·sine bisong governance-ko a·bachengaha. An·ching nikata. Regulation 10 of 1822. Regulation 10 of 1822-ko a·bachengaha. Regulation 10 of 1822-ko pangchake a·ani khajinako ra·na ka·sine bisong re·baaha. Na·simang history poraigen David Scott. David Scott bia commissioner ong·e re·bana a·bachenga, re·baaha. Sandiaha. Ia Garo Hills ba ia Goalpara district-o ba ua Mymensingh-o donggipa manderangara maidake janggi tangenga. Uamang sandina a·bachengaha aro re·baaha aro nikaha. An·chingara melijaenga. An·chingni a·dongchigako ra·sekani gimin, an·ching A·chikrangara melijaenga. Samal, Mughalrang baksa dakgrikgrikenga. Uni gimin chanchina a·bachengaha, an·ching maidake ia problem-ko solve ka·gen, maidake ia Garo Hills-ni map-ko salna a·bachenga. Saoba ma·siama, baita bilsio Garo Hills-ni map-ko salchenga? Saoba ma·siama, Garo Hills-ni map-ko skanggipa salchengani bilside 1849-a. Sawa salchenga? Kelso, Mister Kelso, uko salchenga. Ua map-ara a·kawe rarako gale, a·briko salaha. A·bri rara jean Garo Hills tale, A·chikrangchi sason ka·engaba A·chikrang songdoenga. Indiba jekon Mogolrang ra·sekachim, jekon Mogolrangara ua a·ako ra·sekjokode, ia Garo Hills-ni map-ode napatjaha. Uni gimin A·chikrang namen kajia bilmal ong·pilaha. Melijaha, ua map-ko ra·chakna man·jaha. Uni gimin Garo Hills-ni map-ko saltaina gita cholko David Scott on·aha. Garo Hills-ni map-ko saltaiaha aro Garo Hills-ni map-ko Thomas Brackett minggipa mande 1872 aro 73-o salaha. 1872 aro 73-o salgipani map-ko da·alo an·ching nikenga. Garo Hills District Act-ko 1869-o ua gitcham map-ko, Kelsoni salgipa map-ko mesoke Garo Hills District-ko Captain Williamson minggipa mandeko DC, Deputy Commissioner song·aha, Turao. Indiba ini gitcham map-sa. Uni gimin an·chingni dilgiparang kusi ong·jaha. Jamano 1872 bilsio saltaigipa map-ko an·ching da·alo nikenga. Ua map-ara Khoirabarini a·ako, Bijinini a·ako, Mesparani a·ako, aro Susong Durgapurni a·ako man·chape salgipa map ong·a. Ua a·arangko ra·sekangahachim, na·simang bebe ra·genba ra·jawa anga ma·sija, indiba history-o sea, an·chingni a·ako Tura a·briona kingking, Susong Durgapurni, Susong Durgapur, jekon da·o Mymensingh ine aganenga, Susong Durgapurni jamindarrang kangaha. Maini gimin kangna man·a? Maina an·ching skango bajar dongja, an·chingo bajar dongja chingode. Ua a·kawe rarangsa bajaran. Mymensingh bajarko an·ching cha·a. Ua Mymensingh bajarko cha·na re·angode, Haluaghat bajarko cha·na re·angode, an·chingara jomindarrangna kajina galna nanga. Ua kajina receipt-rangko bisongara mesokaha. Aro mesoke uano an·chingni a·a, chingni a·ani Tura a·bri jarekona kingking kangahachim. Indiba ia Garo Hills Act-ko pangchake ra·chakna nangaha. Case-ba ka·aha. Ia Garo Hills-na dakgrikon namen dal·gipa gulmal kajia ong·aha. Dakgrikaha. Aro case litigation ong·aha. Na·simang history-ko poraiode nikgen. Bijini jamindar, Mespara jamindar, Khoirabari jamindar, Tezpuro donggipa Assam Valley Court-o case ka·aha. Uno DC, Goalparani DC aganchakaha, acting official DC, A.C. Chappell, bia aganchakaha, aro ja·mano compromise ka·aha. Compromise ka·e, an·chingni Garo Hills-ona ia a·arangko napataha. Da·alo an·chingni A·chik a·song Tikrikilla, Phulbari, Mahendraganj, Singimari, aro uandake dingtang dingtang Mindi, Damas, ua area gimikko an·ching man·jawachim, indiba case ka·anio an·ching compromise ka·aha. Compromise, je a·ako na·simangna government, na·simang Garo Hills-o napatgen, indiba chingna 75% tax-ko unoniko on·na nanggen, ine jamindarrang demand ka·aha, aro an·ching agree ong·aha. Uni giminsa da·alo na·simang knaengen B Mohol aro A Mohol inggipa a·arangko. Uade jamindarrangni a·achim. Indiba government-chi napatahani gimin ba da·alona kingking an·ching uako man·kamgijaha. Uni gimin angni ka·sara ma·gipa pagiparang, ia Garo Hills-ko man·ani ramram indenani man·a ong·ja. History-o namen an·chingna mesoka. Rama jalang dongja, uno miting ja·a dingdingchi re·a, meeting call ka·a, Sonaram R Sangmako na·simang knaengen bimingko, saobade poraiode nikenggenok bini janggi tangani gimin. Biara pen skanggipa A·chikrangoni ia a·arangko man·pilna dakpanaha. Da·sio, maibani angni Assamese ua dilgipani kattako agana gita, মোৰ দেশতকৈ মোমাই ডাঙৰ নহয় inggipa gita. Mamatang ong·oba, ba je ong·omangba, angni a·songna batede dal·batja inggipa gita, namen chakgripai skae, A·chik a·songna baikanggipa bilarko songna, A·chik a·songna jakgitilgipa kamko ka·na raken kengni A·chik. Indiba chu·sokangna man·ja. Ia chu·sokanggijagipa kamko ka·china an·chingnaba da·alo bebe saenga. Tade Garo Hills Act, ia Garo Hills District Act 1869-o mai dakgipa bilko an·chingna on·aha. Iano an·chingna partially excluded area, backward area inemna an·chingko declare ka·a, manderang da·ode ka·dingpegen backward area-na. Backward area-na an·chingko ka·dingpegen. Indiba ia backward area-ni a·sel an·ching da·alo janggi tangenga. Ia backward area-ni a·sel an·ching tribal status-ko man·aha. Ia backward area-ni a·sel an·chingo tax exemption-ko an·ching man·aha. Nijamano Scheduled District Act 1874, 1874-oba Scheduled District Act an·chingko Scheduled District ine declare ka·aha. Scheduled miksonganide an·chingara backward, an·chingara excluded area declare an·chingko ka·aha. Ia Scheduled District Act-ni a·sel an·ching da·alo tribal status-ko man·aha. Government of India Act 1919-oba apsan daken an·ching man·aha. 1935-oba apsan daken man·aha. 1936-oba an·chingko partially excluded area ine declare ka·aha. Uni giminsa angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jensalo an·chingko India jakgitel watatna am·aha, jensalo an·chingko Indiako British-rang wate katangna am·aha, uno an·ching A·chikrang namen kenahachim. Namen kenaha, indiba an·chingna Isol dingtangmancha ka·saskaha. Jedake an·chingni a·ako jamindarrangni ra·sekna am·aniko, Isol an·chingna dingtangmancha British-rangko watate an·chingna dingtangmancha district-ko on·aha gita. Jensalo British-rang watatna am·oba, an·chingna dilgiparangko an·chingna bang·baaha, Gopinath Bordoloi. Assamni Prime Minister Gopinath Bordoloi, Assamese jatsa. Indiba ua mande tribe-rangni gimin chanchiaha. Reverend J. J. M. Nichols Roy, tribe-rangni gimin chanchiaha. Gitcham je niamrangko British-rang tariaha. Garo Hills District Act 1869, Scheduled District Act 1874, making Government of India Act 1919, Government of India Act again 1935 and 36. Ua gimik niamko ra·chonge, an·chingni tribe-rangko protect ka·na Sixth Schedule-ko tariaha. Indiani Schedule gimikoni ge·sagipa Schedule-o donataha, dokgipa Schedule-o an·chingkoba donataha, aro dingtangmancha tribal-rangni jatni niam ritiko ripingna, a·dok chigako ripingna, a·ko chiko nirokna, an·chingna bilko on·aha, angni ka·sara ma·gipa pagipa. Ian an·chingna patiani, aro ianoni an·ching tribal status-ko man·achi, Sixth Schedule area-o donggipa manderang income tax-ko gam·na nangjaenga. Ian an·chingna benefits. Sixth Schedule donggipa manderang an·tangni culture-ko, custom-ko, tradition-ko an·chingara ripingna man·enga. Maina Sixth Schedule-ni paragraph 3J-o donga, social custom. Social custom-ko an·ching jakkalna nangenga. Indiba da·ode an·chingde jakkaljaengaha. Ian dakgipa bilko man·gipakon an·chingde galangrikatengaha. Da·o an·ching bang·a songon, town-ko aganjaenga, songon mamako, awangko differentiate ka·na man·jaenga. Awangkoba uncle, mamakoba uncle. Differentiate ka·na